Assalamualaikum ya mas, jumpa lagi bersama saya lagi pertemuan vlog. Ya kali ini aku pakai sip, aduh mah mati. Kali ini aku pakai CB bro. Ya ini CB temanku bro, si Iqbal. Oh. Ini tuh ngani ya bro, GL tapi udah di upgrade ke 200 cc. Sumpah bro, enteng banget bro, anjir. Tapi ini tampilannya yos jenis CB arane CB gebel bro, tampilannya kan gebel bro, sepeda ono. Indikatornya ra kita kabeh bro. Ha. Waduh, remi. Wih, mantap bro. Ini pakai knalpot das ya bro. Wah, sumpah bro, enteng banget bro. Kasih bro. Aku wedi nek dalane tikungan ngene iki Ini itu apa GL dadi nganu ya. Terus rangkane udah gawe rangka bentek, rangka apa ning ngarani nek CB bro. Kok komen ya, aku ora ngerti yongan. Ini di bentek gak pakai lampu pesek, terus ini stangnya pakai stang apa ya? Stangnya ciut bro, intinya bro. Ya stang kebanyakan CB pakai seperti ini ya bro. Terus ini tampilannya ya opanane tampilan gembel bro, neyeng rakaruan gitu, neyeng terus wes lanjut juga. Nah temanku ini konsepnya nggak ya bro, nggak harus mulus ya gembel tapi malah kesannya banter bro. Jadi intinya jangan lihat dari tampilan bro, tapi dilihat dari apa nih ya, kualitasnya. Yang penting kasihannya bro. Kayak iklan apa aja tulis di komen, ngerti dewe toh. Ntar tak review bro, tak kasih lihat nganu nih apa penampakan nih motornya ya. Ya, anteng banget bro. Oh ya, kelistrikan ini lampunya murup bro, terus naik ratingnya juga murup. Ini yang minus cuma nganu nih ya, speedo, terus sing ra kita lah ini bro. Speedo nih ra ono, terus indikator bensin juga gak ada. Terus indikator lampu-lampu juga gak ada. Nek lampune tak jamin murup. Oh, pit-pit ngene wae starteran kok piye bro. Tak kasih lihat penampakannya bro. Cek, kita ngosong ke, aduh anjrit. Jadi ya bro, ini jos lo bro, pitcoinnya starterannya jelek gini. Biasanya kan yang starter di sini ya bro, ini dipindah di dim bro. Wis keren toh. Nah suaranya ini pakai knalpot dos ya, sih tak cari tempat yang sepi bro, tak nge review PT. Wis galak rek. Wih, galak tenan bro sumpah. Pak anjir, bayar mata-mati wong bajila.
Nah tadi kurang nyantol ya bro. Wah tamatin uang, diliatin orang. Wih klaksonnya ya muni kok piye. Anjir keren tak. Rangi rata bro nek wit gebel ning tak segebel kelihatannya. Bro tak cari tempat sing sepi. Sumpah enteng banget. Aku racik lane ngeri bro nek meh banter-banter dong ngerti selai. Oke sini ya bro, kita speed tempati. Kasih lihat penampakannya bro. Nih ya bro, CB gebel. Ini mesinannya udah di upgrade ketiga ya bro. Terus ini kenapa pakai DOS. Terus banyak pakai Corsa Terminator ukuran berapa lagi 90/80 ring 17, pelek pakai Rossi. Terus ini pakai tromol Ninja ya. Ini depannya Corsa Terminator ukuran 90. Ini depan belakang berarti sama ya. Terus ya gini bro, gebel ya. Tapi rangi lah bro nek apa semuanya normal lah, termasuk aki ya, starter ya, klakson. Terus ini spionnya pakai ini ya, apa nih ya. Yo mungkin itu aja bro. Tesnya tadi udah ya, suaranya pas buat vlog gandem ya. Oke lah, mungkin cukup sampai segini dulu video saya kali ini. Kalian menyukai video seperti ini maka jangan lupa untuk di like, comment, dan subscribe. Boom.